thekthek. Lam paleji palele pachanji pachanji ke Karbi ke methang tong poti nado itum chinilo. Song bong seta pini abang ke, itum kachini sunangji abang ke, laso alam kapachethangji aphan ke banghini amonit atum chingki dun. Isi abang ke donor pule pusta chok, isi abang ke receiver pule pusta. La donor along kedo abang ke komat lo, mama writer, komat mama lo kethan atum. Lapen receiver ke student, lapen mama kaningje kaporhi atum, hala ke latum. Seta pini abang ke, kachitorsap alam kali seta, what is fact, ini ningje dun kan tu. Karbi alam pachethang nangji pulo tangte Karbi alo abang ta school college along ta apor ateng pen le si thedet, hala abang, hala abang ke mama tangte kenang. Apor ateng pen kitap pali unit atum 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 charli ke. Lapuson athak si non Karbi alam pachethang nangpo, Karbi osomar atum Karbi subject ke andun atum ta buti ko mai mo. Along tina college along kali ya, dia lo Rukasen College along bang 200 sosi osomar atum, chuning tang lo than thi, tin si exam ketok na. Non ta higher secondary ta achitim, penang achitim an dam-et lo non second year ta, hadak teacher appointment pi ke. Pulote, ilitum jonghe chingvai Karbi alam pachethangji puta, hala kaporhiji atum aphan ta chance pite. Hala kitap ta pidunde pulo tangte laso alam abang ke le unji puta matha sini lagi. Lasi pini ladak government along dokok lo apot alanglitum along lo sini laso alam ta klangdunlo. Prapjin pen Rukasen College along teacher appointment pitha Karbi language ta avedet lo. Than di dalam anta. Sonni abang ke kitap sitame apor ateng pen kaiketa papili dunver tha lalo pulo tangte, ilitum osomar atum hala lam kacharli abang ta aning hangpo athe, Karbi alam pen kachetong long te marks abang asap kelong ong ke titi apotsi, laso subject along halatum la kacharli kangtung laso enthusiasm ta dopo itum student atum. Seta non ateng pulo tangte, nangkok popo Karbi alam ke kachethang kali, mo ke a teacher ni avilan ni laso subject ke nung dilo bupon ke kacharli abang kali pudet pola abang kesung dokok ni. Lasi kejutsi, laso alam chiningri dun pensi, neli pini balam pini hin pen abang ke, lasi dona panel atum aphan tame, atum thekser thekser atum along neli kedodun long, kacharlidun long neli stamlo, lapen labangso moderator kehai neliphan pen laso award sai nangdun aphan aphan choro lo, lapen kadokave dak kedo-an nangkarjudun tame ingsamjin pen, labangso session along an kangsam, ingsamjin pen nangkarjudun pen laso session kapidun longpo, kadokave aphanta neli Karbi Lo Charli Asong ahin pen Seng kangsam akardom pajir si neli lam pin tong tong. To laso ne, tangte, puthot, Teron akhai along si bang kripo tihik pen nangkiri alam si. Ye pen ke lapulo, Eighth Schedule, ajat atum pulo Eighth Schedule si kethema, mate script si kethema. Lam ke aphrang ke script avepin ta renglo, pini ilitum Karbi alam chethan ke, aphrang ke script chinine pin atum ke chethanlo, kabochelo, lasonchelo. Pini ha imure puna laru kadokave literature la lam-et an sitame alanglitum ke. Sita non akai ke abang ke kopino script kenangchot. Aphrang ke ilitum ke oral tradition. Sita non abang ke ketok nangkok. Tok nangji pulote methang a-script ke avelo. Methang a-script dovek nangji pu alam ta ave. Lasi, script ke laso angdeng abang ke la non ateng an si script nangkok, pen laso alam abang ke